Anŭn yơh jing ta hmâo lĕ mơ̆ng tơlơi hmâo pran jua đĭ, mơ̆ng brơi đĭ ơi khua ta mơčăm kuai đĭ kơmra. Yua tơdah kơ ƀing ta djơ̆ ƀuh ngă ôh bruă anŭn sa thŭn tơdơi, ñu tŭ juă ta nanao. Yua Yuan klin ñu lu, ñu pơdjai kơ ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta thâo pơmĭn amăng pran jua. Brơi kơ ƀing ta thâo pơmĭn, thâo pơpŭ, thâo lơ̆k gŭ tơlơi mă bruă amăng lŏn čar nơgara. Tơdah ta ƀu ngă tui ôh sa thŭn pơanăp anai jing ñu ngă kơtang hloh kơ thŭn anai. Anŭn yơh brơi kơ ƀing ta mă bĕ tơlơi soh Yuan pơdah đĭ pơ quốc tế dih, ñu yam mơ̆n. Ñu yam ƀơ̆t. Bruă anŭn yơh jing ta lĕ tơlơi hơget ta pơdah kơ ñu. Ta ƀu hmâo pơdah ôh kơ ñu, truh sa thŭn tơdơi ñu ƀu ngă ta nanao. Yua ñu bruă mơ̆ng hăng quốc tế, ơi khua ta mơčăm mă bruă mơ̆ng hăng quốc tế. Jing yua, jing mă bruă hrup hăng quốc tế. Tơdah ñu ƀu tơgŭt ôh tơlơi mă bruă mơ̆ng quốc tế, sa thŭn tơdơi quốc tế phat kơđi ñu. Anŭn yơh jing ta hmâo laih tơlơi soh kơ Yuan klin pơdah glaĭ pơ ơi khua ta, ơi khua ta ban pơ quốc tế. Anŭn yơh sa thŭn tơdơi ñu hŏ đơ biă tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta thâo pơmĭn. Brơi kơ ƀing ta thâo hiư̆m pă Yuan hmâo tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Anŭn yơh mă tơlơi soh anŭn yơh ta pơdah pơ ơi khua ta mơčăm. Brơi pơ quốc tế, quốc tế yơh sẽ pơră ruai mơ̆ng tơlơi Cộng sản Việt Nam anŭn. Jing ñu yam ƀơ̆t biă tơlơi tŭ juă ngă sat ta. Anŭn. Tơdah ta ƀu ngă tui dơ̆ng anŭn ôh, jing sa thŭn tơdơi jing ñu tŭ juă nanao kơ ƀing ta. Anŭn yơh brơi kơ ƀing ta thâo pơmĭn. Ta ƀuh laih Yuan ngă sat kơ ta. Ta ƀu kuai kơmra ôh, ta ƀu čŭp ôh, ƀu ngă anŏ hơget brơi glaĭ quốc tế ôh, jing ñu tŭ juă nanao kơ ƀing ta. Yua ta thâo mă bruă ră ruai tơlơi kuai đĭ kơmra, ta pơdah quốc tế, quốc tế ñu ƀuh laih. Sa tơ arăng djru glaĭ ơi khua Yuan klin, ñu jing ñu yam ƀơ̆t bĕ kơ ta. Ta ƀu ngă ôh, ta ƀu mă ôh tơlơi soh Yuan, ƀu brơi pơ ôh quốc tế, jing ñu tŭ juă ta nanao laih. Anŭn yơh ta thâo pơmĭn anŭn lĕ jing ta kuai kơmra laih. Čang ñu đơ biă tŭ juă ngă sat mơ̆ng phung đaŏ ta. Tŭ juă ngă sat mă lŏn ta. Tŭ juă ngă sat mă krư̆ ană ƀôn sang ta. Anŭn yơh jing ta kuai kơmra, ta brơi đĭ pơ kơ anai, hoặc là pơ ơi khua mơčăm, ơi khua mơčăm nao pơ quốc tế. Đĭ pơhai kơ dih, brơi đĭ hing Yuan klin tŭ juă ngă sat ană ƀôn sang ta. Yuan klin ñu ngă kơtang kơ ƀing ta, ta brơi nao pơ quốc tế Hoa Kỳ. Yua anŭn yơh čang pơdah kơ mă bruă hăng Yuan klin, Yuan klin pơdjai ta, Yuan klin tŭ juă ngă sat phung đaŏ ta, Yuan klin tŭ juă ta, lŏn ta, ñu ui pơdjai kơ ƀing ta. Mă krư̆ ƀăng sang tu mơnă. Taih ƀăng, ƀăng pơdơ̆ng. Anŭn yơh brơi kơ ƀing ta mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh kơ Yuan brơi bĕ pơ quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh čang jing hmâo tơlơi mă bruă anŭn jing tơlơi yom. Tơlơi yom anŭn yơh jing tơlơi yom pơphan kơ ană ƀôn sang. Yua ta ƀu tui gưt ƀơi tơlơi mă bruă anŭn jing sa thŭn nanao ñu tŭ juă ta. Anŭn yơh jing ta mă lĕ tơlơi soh anŭn, ta brơi bĕ quốc tế. Đĭ pơhai pơ quốc tế. Quốc tế yơh thâo pơkra bĕ kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu ngă ôh, ta ƀu kuai ôh kơmra, ta ƀuh laih, ta lui rah, jing ñu ƀu huĭ ta ôh, truh sa thŭn tơdơi ñu tŭ juă nanao. Yua anŭn, gih khŏm kuai kơmra, gih khŏm ba bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin, brơi lĕ bĕ quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh čang jing, čang ană ƀôn sang ta, čang ñu dŏ tơlơi hơdip ñu hmâo tŭ bral, hmâo tĭ tơ̆ng tơlơi mă bruă anŭn. Jing ta mă bruă amăng lŏn sang, sang anŏ ta, anŏ ƀơ̆ng ta, jing ñu rơnŭk rơnua. Tơdah ta ƀu mă ôh, ƀu kuai ôh kơmra, ta ƀuh laih Yuan klin tŭ juă kơ ta. Jing ta tơdŏng laih ƀu ƀuh ôh mơ̆ng quốc tế Hoa Kỳ, jing ñu tŭ juă nanao laih. Anŭn yơh čang mă tơlơi soh anŭn brơi glaĭ pơ ơi khua ta mơčăm. Ơi khua ta mơčăm ñu brơi pơ quốc tế Hoa Kỳ. Tơdah ta Ngă tui dlông anŭn jing ta hiôk laih Cộng sản Việt Nam ñu hơi tơjuă ngă sat ta. Anŭn ñu tơi. Kâo tŭ, kâo ră ruai anai jing čang mă bĕ tơlơi soh kơ Yuan klin. Čuh ta ƀu mă ôh jing lĕ tơjuă nanao. Anŭn yơh jing ta hmâo laih mơ̆ng tơlơi ơi khua ta mơčăm mă bruă mơ̆ng hăng quốc tế. Anŭn yơh čang mă abih bang mơ̆ng tơlơi soh anŭn jing tơlơi yom pơphan. Tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta gah đe sal. Tơdah ƀing ta huĭ kơ Yuan, kuai huĭ kơ mra, jing lĕ Yuan taih ƀang ta djai đôč. Ƀu hmâo ôh mơ̆ng tuh pơ quốc tế Hoa Kỳ. Jing tơdah ta thâo pơmĭn, ta kuai kơ mra, ta brơi đĭ pơ quốc tế, ñu yam ƀơ̆t laih. Ñu ƀu khĭn ngă ta ôh. Anŭn. Ta ngă ñu ngă anŭn, jing ta kuai kơ mra ta pơdah quốc tế. Ngă anŭn kuai kơ mra pơdah quốc tế. Abih bang ƀing ta ngă sa pran jua lĕ anŭn. Anŭn yơh či truh tơlơi mă bruă anŭn tuh quốc tế anŭn jing lĕ ta mă bruă tơlơi đaŏ ta hiôk mơ̆n. Tơlơi ană hơget ta mă bruă mơ̆ng lŏn ta hiôk mơ̆n, ƀu khĭn tơjuă ngă sat ôh. Anŭn yơh ta pơdah kơ ƀing ta. Tơdah ta thâo pơmĭn ta kuai bĕ kơ mra, brơi đĭ pơ kâo anai, kâo ƀu kâo phil gin. Jing laih tơjuă mơ̆ng lŏn kơ kaĭ, tơjuă phung đaŏ kơ kaĭ. Kơ kuai kơ mra laih, brơi đĭ pơ kâo, kâo brơi ơi khua ta mơčăm. Khua mơčăm ñu dŏ pơ Hoa Kỳ. Ñu brơi pơ quốc tế, quốc tế ñu ĕp laih, kơ khua Yuan, Yuan klin, nao pơ quốc tế kơ jing lĕ pơdah kơ anŭn yơh. Pơdah kơ anŭn yơh, jing ñu đơ biă tơlơi tơjuă ngă sat kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta mă bĕ tơlơi soh anŭn yơh. Anŭn yơh kâo pơjing tơ anai laih, tơlơi ră ruai kâo. Jing